Funs e chametgs, in fenomen ch'ils blers da nus conoschan. Sch'in chametg dat aint, sol per exempel rumper chosas, dar fi, caschunar explosiuns ni er blessar. Perche chi uschè in chametg ho ina enorma forza. Ma canta propa? In chametg ho aint ina massa electricitad. Quei è quella forza chi vegn or da la beschla da contact. Damai il strom chi nus duvrain per exaimpel per vurdar televisiun, cuschinar ni carger da tota sorts apparats electrics. Ed in sulet chametg ho sco detg ina massa da quell'energia. Cura che in chametg sclareida, dat el giu tanta forza electrica scu chi in peir duvress per dar glisch durant 235 uras. Cun oters pleds, cun in sulet chametg savess ins far glisch durant diesch dis e quel di e notg. Sch'ins cumpareglia l'energia d'in chametg cun in'entira casada, tangia la forza di chametg per circa 27 minutas d'electricitad. Quel è mianc uschè idei scu chi treis emissiuns di Minisguard cozzan. Damai in'entira massa energia d'in sulet chametg. Ma anc più impressionant è chi tocca l'energia vegn in fitg curt temp, numnadamaing an angal 0,07 secundas. Ma deplorablamaing è il betg pussebel da duvrar la forza d'in chametg per far energia ordlonder. Perche chi ozendi datti betg anc apparats chi son piglier se uschea blera energia an uschea curt temp. Ma chi so, forza ins sa tuttegna in de duvrar la forza di chametg.